Кӏэрэщэ Тембот. Шыу закъу. Апэрэ пычыгъу, апэрэ едзыгъу. Залыкъо Ерстэм пчэдыжь тыгъэ къыкъокӏыгъом Тхьачӏэгъ мэзышхо къызэринэкӏыгъ, гъогу лъагъо горэм тыриубыти, Кӏэмгуе хэгъэгу гъунапкъэм ихьагъ. Адыгэ шыум исурэт къешӏэкӏыгъэ дунаим диштэу хэтхагъэу хъущтыгъэ. Къызэринэкӏыгъэр абдзэхэ къушъхьэ къочӏэбгычӏ, къызэрыхьагъэр губгъо мэзтешъу. Тыди ар хэмытмэ, щыкӏагъэ фэхъуным фэдэу ныбжьырэ тамыгъэу щыщ шъыпкъэу къекӏоу хэуцо. Илъэс мин пчъэгъабэкӏэ зэрысыгъэ чӏынэлъэжъым итеплъэкӏи ишӏыкӏэкӏи фэгъэпсыгъэу хъугъагъэ. Ицыекӏэ убгъу шъынэхь бгъэжъ тамэм фэогъадэ. Ихьазыр бгъуитӏуци тыгъужъыцэ цэкъэнэу гущтэ уегъэшӏы. Цыяшхъоу адыгэмэ ящыгъын нэрыгъэу щытыгъэри ышъокӏэ чъыгыжъ пхъашъомрэ тыгъэмыхъо пхъэцымрэ ахэкӏуакӏэ. Шэу зытесыр арышъ, блэнэ зэхэлъыкӏэр итеплъ. Мыжъо къуашкӏэхэу зэхэпцагъэм фэдэу, шъо чӏэгъым лыпӏэ кӏуачӏэхэр щызекӏоу, пытэу гъурэу зэхэлъ. Адыгэ шыум иӏаши ишъуаши гъэшӏэгъонэу зэгъэкӏугъэу щытыгъ. Гъэкӏэрыкӏэн фэшӏэу зыгори лыягъэу хэлъыгъэп. Шъуашэу щыгъи ӏашэу голъи гъогууанэкӏэ е заокӏэ ишӏуагъэ къэмыкӏонэу зи хэплъагъощтыгъэп. Лӏы ебгэ лыегъэнчъэр ишӏыкӏэу щытыгъ. Къолэн кӏэракӏэу, нэм зыкъыкӏидзэу, лыдыпкӏыдэу зыгори къыхэщыщтыгъэп. Икӏакуи ипаӏуи шӏуцӏэх, ицыяшхъуи чӏапцӏэ, хьазыр ӏупэхэр бжьэ шӏуцӏ, къэмэ ӏапшъэри ащ фэд. Мыжъо упцӏэу метэу бгырыпхымрэ шхомрэ атралъхьэщтыгъэри, къупшъхьэу е гъучӏэу ашӏыщтыгъэ, тыжьынэу ашӏыми, мылыдэу сауркӏэ чӏагъэбылъхьэщтыгъ. Ащкӏэ зигъэкӏэрэкӏэныр зыфэлъэкӏыри зыфэмылъэкӏыри зэфэдагъ, лӏы шъошэ лыегъэнчъэр яхэбзагъ. Шъыпкъэ, фэмыф кӏэракӏ зэраӏощтыгъэу, мыӏо-мышӏэ гори къахэмыкӏы хъуныя, ащ фэдэхэри къахэкӏыщтыгъэ. Ау адыгэм ибэм, сылӏ зыӏоу исыгъэм, ишыу гъэпсыкӏэ зыфэдагъэр арыгъэ, лӏыхъусэжъ гъэпсыкӏ. Ар къызхэкӏырэр дахэмрэ зэгъымрэ амышӏэу, къагурымыӏощтыгъэу арэу пӏонти, япшъашъэхэр агъэкӏэрэкӏэнымкӏэ зи къогъанэ яӏагъэп. Ябзылъфыгъэ шъуашэ зыплъэгъурэм, щыгъыным идахи игоӏуи зэрашӏэрэр нэрылъэгъу пфэхъу. Къэтэбэ шӏуцӏэмрэ алтэс плъыжьымрэ зэрагъэкӏуни, шэкӏ къолэнымрэ шъо зэикӏымрэ къекӏоу зэгуалъхьани, дышъи тыжьыни дахэу бзылъфыгъэ шъуашэм хагъэпкӏэни ашӏэщтыгъ. Ар етӏани къаӏэкӏахьэрэр кӏэракӏэу къолэн-пкӏэлэнэу пшъашъэр зэпаӏуным язэхэшӏыкӏ блэмыкӏэуи щытыгъэп. Цӏыфыр гоӏу зыкӏэхъукӏын шъошэ дэхагъэм блэкӏэу рагъэлыеным зыщаухъумэни ашӏэщтыгъ ахэмэ. Мэзатакъэм фэдэу тхыпхъэ зэмышъогъубэр зэкӏоу, гоӏоу ябзылъфыгъэ шъуашэ хахын алъэкӏыгъ. Сыдми япшъашъэ дахэу афэпэнымкӏэ адыгэхэр алъэкӏыщтымкӏэ зи зышъхьасын щыӏагъэп. Шъошэ дахэм цӏыф шӏыкӏэ гоӏуи, пкъы къодэнэ ищыгъэ дахи рагъэгъусэжьыным язэхэшӏыкӏ нэсыщтыгъэ. Гъэшӏэрэ хъопсапӏэу яӏагъэу ищыгъэ бжьышӏуагъэмрэ кӏэрэкӏэ псыпсымрэ ясурэтэу япшъашъэхэр агъэкӏэракӏэщтыгъэх.